Czy słyszałaś, kto wygra wybory? Tak, Andrzej wygra te wybory. TVP nie mają wątpliwości, że nie ma innej możliwości. Wirus tarcza, pieniędzy już nie starcza. W kraju spory szykują nam wybory. Ale kiedy one będą, tata? W maju, w sierpniu albo za dwa lata. Dupę jeża w tych maseczkach, to niektóre wyglądają jak niezłe dupy. Ale jak tylko zdejmą te maseczki, to Grunwald. Co oglądasz? Konferencję premiera oglądam. Otwierają zakłady fryzjerskie. Twojemu bratu przydałby się fryzjer, bo ma niezły haszcz na deklu. Panowie, straszne kolejki są. To nie ma sensu. A poza tym, moje włosy takie długie. Wiecie, co mi powiedziała ta pinda mała? Że mam zapłacić jak za damskie strzyżenie. Nie wiem, czy słyszałeś, ale psy w mieście znikają. Ty, nie boisz się Oletka? Że coś mu się stanie? Na Edwarda nie ma bata. Amelia, idziemy. Nic tu po nas. Dobrze, babciu Halinko. Jest jeden. Dajesz go. Jeszcze raz. No, jaki piękny kotek. Był pies. A jest śliczny kotek. Łatwo poszło. Wierzę cię, bardzo lubię gadzino. Ktoś idzie. Spylamy stąd. O Jezu! Boże! Panie, aż mnie pan wystraszył, jak moja stara, jak idę w nocy coś poderzeć do lodówki. Panie! Nie ma pan maseczki? Co pan? Panie, nie macie się czymś zajmować? Minister mówi, raz nosić te majteczki, maseczki raz nosić, potem nie nosić. Mam to gdzieś, panie, nie mam żadnej maseczki, nie trzeba nosić. Widzi pan, ja nawet jak chcę, to nie mogę. Co założę, to kicham. Cholerna alergia. A może to przez tą mgłę? Słyszał pan? Co to było? Co tu się u diabła dzieje? Wal w niego! Daje pełną moc. Ale się zakotłowało. Gdzie jest ten psiur? Coś ci się na te psy tak uwziął? Bo mnie boli. Oj, nic z tego. Jest jakiś odporny. Edek! Edward! Edek! Jesteś, mordo ty moja! Idziemy! Nie poszło po mojej myśli. Nawet mój ostry cień nie pomógł. Gła opada. Bezpańskie psy są łatwiejsze. O wiele łatwiejsze do polowania. Spokojnie, szefie. Mamy jeszcze czas. Ty jesteś jak Fidel. Nasz polski Fidel. Tak myślisz? Może masz rację. Ale nie, nie jestem jak Fidel. Nazywam się... Hej, starożytny. Jeszcze będzie o nas głośno. Jak ja cię lubię, mój kochany. Wiesz o tym? Wiem, szefie. No to jedziemy z tym koksem.